Kachoka. Nthawi yosaka mthunzi simudula nthambi za mitengo ayi. Mwakuti nthambi yaduka pa nthawi yolakwika kwambiri imene ifeyo tili pa dzuwa tufuna mthunzi. Munthu olimba mtima uyu, munthu okonda chipani uyu, munthu osatekeseka. Ndikukhulupirira kuti inunso mukamuona mumuona mulangizi wanu weniweni chifukwa amakonda kuyankhula chinthu mmene chilili. Anthufe timakuzungulirani, timakulangizani mozemberera chifukwa chilipo chofuna tipeze kuchokera kwa inu. Koma uyu ndi munthu mmodzi amene akafuna kuyankhula amayankhula chinthu chomene chilili. Kotero pa nthawi yosowa chilungamo timusowa munthu amene amatha kutiyankhulira motero. Ifeyo tikulira, tikukumbukira ntchito zake zimene wagwira ku chipani. Tikudziwanso kuti ntchito zimenezi timaziyembekezera kuti azigwire ndithu mu nthawi ino imene tikuzifuna kwambiri ntchito zimenezi. Ndipo anakazigwiranso modzipereka kwambiri. A president tili mu nthawi imene ndiyowawitsa, ndipo ndi nthawi imene anthu amakhala wamantha, ndi nthawi imene anthu amayenda namaopa nkhale kupanga za chipani nkumaopa. Koma tikuthokozeni chifukwa kuti mukumayima nafe nthawi zonse, ndipo mutimvetsetse kulira kwathu ife msilikali uyu ndi amene adakagwira ntchito zimenezi mopanda mantha. Koma pene tikulira timatinso tinene a president uyu wachoka ndi thupi lomwe, kotero maliro athu ngolira mbaleyo chifukwa sitingamuonenso. Koma pakhomo pakachoka mwana amene amalima kuti watisiya mwa mtunduwu, mumalira pokumbukira njala imene ikhoza kugwerani. Komanso mmayang'ana wana ena amene atsala kuti akhoza kulimirani. Koma ngati ana amene wadulidwa manja ndiye kuti sakalimabe, njalabe ibwera chimodzimodzi. Kotero kulirako kumakhala pobe maliro okuti wina wachoka, komanso maliro a njala. Ndimati nene kuti chani, ngati wana wanu maliro pamudzi pano ngosayamba. Ifeyo ngati wana wanu tidakali maliro ambiri chifukwa chakuti nkhalenso manja wathu akudulidwa. Akamachoka kugwira ntchito izi tikumayang'ana nkumati mwina wena atambasuka nkumagwirabe ntchito zimenezo. Koma ngati wana wanu akamayenda pena paliponse, akuyenda natonzedwa, akuyenda nasungidwa, ndiye ntchito imene adakagwira manja aduka, chotsatira ndi njala ifa palibe alime. Koma tisesa, tikamasesa kumakhala ukambirana ngati banja. Ndiye kosesako simumankamba za yekha amene wapita, makambanso nkhale za matenda amene alipo pamudzi. Komanso mmapitirira nthawi zina mmakambabe za mavuto amene mukumana nawo ngati banja. Posesa mmakamba afumu namvera kuti ife tubanja lino minda yathu yolandidwa m'mudzimu. Ife tubanja lino akutiletsa kudyetsa nkhosa zathu kubusako. Zimenezo mmazikamba polira posesapo. Ndiye ifenso nkhale tili pasiwa, koma timati tinene banja ili luvutika kwambiri. Banja ili lugulidwa manja. Banja ili lulandidwa kolima. Ngati iweyo udachokera chigawo chino udalimbidwa ntchito bwinobwino, koma ngati unali CEO iweyo ulimbidwa mu nthawi imene munali inu president, ntchito wanawa zikutha. Ndiye pamudzi pomwepo mukati wina mudakamsiya kutchire ife kuti mukutingwa khate, koma inu ngati abale wake mudzi oti khate alibe. Nthawi yosesayi a president timayima abe nkuti ayi ife tumbale uja khate alibe, kunja kumvula yagwa katitekereni adzalime. Mukadzatsimikizira kuti ali ndi khate mudzamtenga mukamsunge kutchireko. A president chipani chanuchi secretary general palibe. Onena akuti ali ndi khate adakamsiya kutchire, ife chilonda cha khate sidachione.
onena onso akuti tidamva kwa wina kuti ukhala ngati uyu ali ndi khate. Timati bwanji mmene tikupempherera muja muyimene afebe mumapemphero kuti chilungamo chiziyenda. Ngati tinalo khatero tipite tikabayidwe majekisoni. Ngati tidalakwa tipite tikakumane ndi lamulo. Koma tisatengedwe nkupititsidwa kuchipatala cha anthu amisala tisadadwale pa misala. Tisalembedwe kuti ndife akhate khatero tisadalozeredwe yani. Ndikukamba chifukwa chani? Chifukwa ngakhale mmene imayendera ndondomeko ya malamulo kuti kamuchajeni munthu mumulozere mlandu wake chimenecho sichidachitike. Tsono kumango tidamva zoti ndi khate tamulozerani chilonda cha khate. Ife kusesa ngati chipani pamande tisesera pano. Popeza kusesa kummati ayi titumira wakauzena afumu kuti mwina abweretsewa na mlondo adzatigwira ufiti. Ifeyo timati pamande tipita kwa nduna zawo za afumu. Kumeneko tikawauza kuti ayi ngati khate mwalipeza yambani kupereka treatment. Koma ngati khate simunalione tibwezereni akalime kunjaku kwa mvula. Ngakhale kuti feterezayo kulibe tikazonera kumweko. Koma yambani mwalibwezera ngati simudamulozere chilonda cha khate. Kapena ayi pangani changu mtengereni kubwalo mukamulozere kuti kulakwa kuja ndi kumalamulo amene amamtundu meneyo. Ife ya president utsimikizireni mmene mmatiphunzitsira sitidzaphwanya lamulo. Sitidzatenga lamulo lika m'manja mwathu ndipo sitidzachallenjana nawo mabwalo ayi. Chimenecho ana anu sitipanga. Koma president ndanena kale tilibe khate sitipititsidwa kuchipatala cha khate. Zimenezo ngati chipani sitilolayo. Koma tikuthokozeni chifukwa mumayima nafe nthawi zonse. Mwatigwira dzanja kuyambira dzana lija ndipo muli nafebe mpaka pano. Tithokoza leader of opposition chifukwa chokhala nafe. Ma MP nonse, ma directors onse, ma regional chairman nonse. Mwapadera Dr. Nankhuma kuchokera ku PDP tikuthokozani. Akubanja Pepani nonse weni wako wa chipani. Pepani fo cha msilikali amene wachoka pakati pathu. Ambuye akudalitseni. Poyamba ndipepesa kubanja banja la Kazombo mwabadadera mai Kazombo kumaso wana mpepese o president watu wa Japan Jamhuri Congress Party emweso muli mtsogoleri wakale udziko lino Dr. Lazarus Mekathe Chakwera komanso ndikupepeseni mama Monica Chakwera pakulikulu la Japan Jamhuri Congress Party nonse amene muli pano. Ulemu kwa original chairman Bambu Mtandama kuja kummawa komanso olemekeza kwa Javula ulemu wanu. Ndipeka ulemu kwa mayi wende na mtsogoleri wa Women's League mchigawo chapakati komanso region yonse Bambo Afro Machumbuzo district chairman watu komanso district chairman wonse amene mwafika pano. Nditero kuti maulemu na president imfa ya Kazombo yatipeleka kwambiri. Jana limene tumangani ndapita ndo mazimo hapo ili nzota kwambiri Kazombo otisia kukafika bondwa wali kumenyeko kumasoka embe olira chachitika njani ndo mama ngosola kuti nzatu walifera mmanja tene mukaone odantenga ine kupita mchipinda mmene odasungira thupi zomvesa isoni ngati kuti Kazombo ali moyo. Imfa iyi
yapereka chigweru chosamera ku chipani cha Malawi Congress komanso chikwa chapakati, chifukwa chonena kuti kukamachitika zinthu kaya masankho amene alubwera m'makonstituensi ena timadalira kwambiri wanthu ngati amenewa, chifukwa timakonza matimu. Timu iyi atsogolera ndi wakuti, iyi atsogolera ndi wakuti. Matimu ambiri, maulendo ambiri amatsogolera ndi Kazomba, chifukwa choona abwera ndi mphatso yawo, mphatso yodzilankhula. Kuti wakayima pagulu timadziwa zina kuti paima munthu apo, kulankhula kwawo wamadziwa kulumikizana bwino ndi khamu la wanthu limene lafika pamalo. Tasauka ku chipani cha Malawi Congress Party. Chipani ichi tikakhala ngakhale pa msonkhano pa protocol wenefe timayenera kuti timalizire, koma Kazomba kankhala kuti ali pamene bobo timayira kukonza zina kunena mene zilimu awawo popeza kuti ndo Deputy Speaker nthamene ndikuti omalizire ndiwo, chifukwa chikadzozene kuti tikamba ife wankhula kapena akamba Kazomba wankhula ife tibwera pambuyo zathu sizimvekanso. Kazomba adali mapeto akulankhula monga mmene timadaliranso Secretary General wathu Bambo Richard Mwendo Banda. Wanthu amene wawo awiri kupezeka kuti Nisana wadzutsa amene olankhula m'malo mwanu bwana, ndikuthokozeni chifukwa nawo wanthu achipani ngati tikapezeka kwa sungu ni thandizo lanu. Chikachitika chabwino tikuyenera kumathokoza, kusiwa mwathandizo zikungambiri chifukwa chikagwa choterecho wanthu amakumana pasiwa titakumana mathandizo amene mapereka inu ndambiri zedi bwana ifa yothamanga pamene chagwa kwa Kazomba lero dzathandizeniso wena musatope nafe inu ndi mlera nkhungwa. Ndi mawu amenewo ntero kuti ndiwapemphe o Deputy President kuti alankhule pa nthawi ino zomwe kwambiri. Pepani kwambiri President achipani chathu cha Malawi Congress Party amenenso munali 6th President dziko lino la Malawi. Pepani kwambiri amayi athu, pepani kwambiri mayi Pamela Kazombo ndi ana onse ndi akubanja onse kwa Kazombo, kuchikazi, kwa Kandodo ndi onse family. Pepani kwambiri. Pepani a leader of opposition muli pano, a Treasurer General achipani ndi onse akuneki amene muli pano. Pepani kwambiri a regional chairman ndi timu yonse ya ku region komanso ma regional chairman onse abwera pano. Pepani kwambiri mama Kadzamira. Pepani kwambiri aku district ndi ku maudindo onse osiyana-siyana achipani chifukwa cha nthawi komanso ndi mvula kunjaku. Pepani onse oyenera kulandira pepani. A President ine mwandituma kuti ndikuyimirireni, ndachita kudzilimbitsa kuti ndiyime chifukwa akazombo ndimagwiranso nawo ntchito ku parliament. Ndipo onabo Kazombo ndikuganiza kuti pano paliyense mafunso adakali ambiri amene yankho yake sindikutha kulipeza kuti kodi Mulungu paonse mwasankhira nji Kazombo, chifukwa anali munthu amene amaseka ndi aliyense, amacheza ndi aliyense. Anali munthu amene kuntuma lero wabwera kuntchito 12 koloko usiku kumuza kuti mawa aso mufunika kupita kwakuti samanyinyirika Kazombo anyamuka apita. Akazombo anali munthu amene akamva wamwalira area chairman olo kunsanje ngati alipo anyamuka apita kumaliro kumeneko. Anali munthu amene amazindikira kufunikira kwa aliyense, kandi wa udindo waung'ono kandi waukulu, chifukwa anali munthu wachikondi.
ndipo ine ndikukhulupirira kuti akazombo atisira ifeyo mawu mmene takhalira ananenapo kale a campaign director tili pasiwa, koma mawu amene akusiya akazombo ine ndikuganiza kuti ndi chimodzimodzi amene anasiya Yesu Khristu kuti kondanani wina ndi nzake. Ndipo tikatenga mawu amenewo ndikukhulupirira kuti akazombo kumene apita akhala okondwa. Ngati kondanani wina ndi nzake sakhalapo, a president ndeti siwa idzingopitirira, koma kuti siwa ichepe anthu fetu kondani. Akazombo ikanakhala nzimbe kale ndimakumbukira uli wang'ono umanena kuti ndifuna kotsekemera kwambiriku ndidye kumapeto, ndo umayamba kumene kosakomaku kumadya kuti kotsekemera umalizire. Akazombo tinatita ngoyamba kuona ntchito zawo, ife tinali ndi chikhulupiriro kuti apitirira kuti kotsekemera kwambiriku tidye nawo akazombo. Ana ambiri mu chipanimu asulidwa, anakhala ndi interest ndi chipani chifukwa chaona iwowo mene amazitengera pandale. Ndipo ambiri akamaona chitsanzo cha chipani cha munthu okhazikika amaona mwa akazombo. A president ndodandaula chifukwa patosefe ndikukumbukira ulo ntchito imene amagwirira ku parliament. Munthu amene anakhoma hamara anali kazombo ali apa. Ndipo ndipemphe kuti Mulungu yekha akathandize kutithokozera kwa ntchito yabwino imene anapanga Honorable Kazombo. Anena kale kuti anali kamachene, kusekuja analuka machene kulimba mtima osaopa. Ndipo mafunso amenewo tidzinkati kupitirizabe, koma ine ndimati ndiyankhulekonso kwa ana amene mwatsala. Your father was a symbol of hope, and he will be happy to see one of you taking after his footsteps. Inuyo ndamene mupangitse kulira kuti kuchepe. Abambo akusiyana muli ang'ono, akusiyana nang'ono ang'ono kwambiri. Koma Mulungu ali ndi cholinga. Dzina la madalitso Kazombo lisathe, dzina luli mwa inuyo. Anakutsitsiranso madalitso. And his name madalitso, bwana mene nali dzina loti madalitso ndi zimene amachita zimafanana. Akazombora amalolera kwa heda thumba la munthu wa kumudzi kumuhedera kukhala pasi ndi azimayi zimene mina ambiri ife sitingapange. Mukafika kumagule ife nthawi zina azimayi ife timatha kungoyima ngati mabwana tayima, mumpeza Kazombo akavina ndi azimayi. He was a man wawina aliyense, munthu wachikondi. Nthawi zina ena anthu amatikonda chifukwa cha ndalama pamene ali nako. Anthu Kazombo samakonda chifukwa cha ndalama, fosa amapereka ndalama mwina amene aina amaperekera. Koma amakonda chifukwa cha khalidwe limene anali nalo, kukonda aliyense, kudzichepetsa kumene anali nako Kazombo. Ife ngati achipani tikatengerepo zimenezi. Komanso mawu amene anena a campaign director tiyatenge kunena kuti siwa yuti tisakhale mpaka kalekale. Campaign director yankhula zinthu zambiri zimene ifeyo ngati chipani tikuyenera kuti tuone kuti kodi tipanga bwanji pasiwa sakhala mpaka kalekale. Akazombo a president ndikudziwa kuti mwatayika nakhala fuwa tikanoti fuwa limodzi lachoka lagwa, ndipo kuphika ndi mafuwa awiri kumakhala kovuta. Kuti uphika mafunika mafuwa usakhalepo chifukwa anali munthu amene chipani amachikonda kwambiri. A president ndi tonse ife achipani tikapitize kupemphera kuti mzimu wa Honorable Kazombo ukause mumtendere. Komanso tisakayiwale ana amene asiya ndi banja chifukwa iwowa ife tikumva kuwawa, koma iwowo kuwawa kwake mwina kati ngati kuti times chani chifukwa ndi munthu amene anali pafupi nawo. Ndikapemphe Mulungu yekha akakupatseni mphamvu a president komanso banja ndi tonse achipani cha Malawi Congress Party. Koma tiyeni tikakumbuke kuti Mulungu sanasiye china chonse analina kuti love one another. I'm sure that's the same message that Honorable Kazombo is leaving us today. Let us love one another. Pepani kwambiri, pepani president, pepani akubanja. Mzimu wa Honorable Kazombo ukause mumtendere. Pepani. Njona kuti the normal process, the law mene ilili ikanatsatidwa cholinga chonena kuti ndi ma accusations amene alipo pali malamulo ake anthu chimene amapempha kuti mwina akanakhola ngapatse belo kuti akhale kunja kuno kuti zina zimene zikukambidwa zimene akufuna kuwafunsawo ifeyo sitingakane ngati chipani nakasibo malanena kuti pali mavuto awa ndiwo amalingana ndi zimene anakadandaula munthu wina. Timangopempha kuti ngati kuli kotheka akana panga belo
kuti akakhala kunja kuno cholinga chono tinawonso adzitha kumaona mmene zikukhalira komanso adzitha kupanga folo mmene zikukhalira moreover amene tikudziwira pa malamulo iwo adzitha kumvera malamulo mmene khoti inganenere. Sono campaign director Honorable Kunkuyo anena very clear kunoti chimene amapempha chokuti ayi ifeyo tamva noti ali ndi zifukwa zimene afuna akafunse palingana ndi nkhani imene nakadandaulidwa ndi citizen wina komano mwina kwati kuli kotheka akanapatsa belo uku akumvera nkhani imene akuwapanga accuse kunoti iwo anapanga ngati secretary general chifukwa obviously ngati secretary general ife ngati chipani ndikuti soto kuwasowa nakasindi munthu amene amakhala kumatithandizira kuti chipani zikhala ngati chakumbika pamodzi ndi zimene a campaign director athu amadandula inenso ndimanena mmene mwandifunsira munthu kungati kuli kotheka kuti at least atapatsa belo tikudzoti process ya ku court mene imakhalira suri kuti ife tinoti process ya ku court isakhalepo ayi ndimene zimakhalira komano mwina ataona kuti angapange bwanji mwa according to law malamulo asatidwe koma ngati kuli kotheka mwina atamamvera mlanduwo uko atawapatsa belo malinga naso ndikuti akudandaula ndi nthupi ndimenewo akupezera. Chabwino pepani kwambiri mayi Gotani Hala tumati kuthokozeni munalipasa mpata kuti ticheze nanu pa nthawi ya mavuto ngati imene. Sana pange kumalawi kuno chimene chinamulepheresa kuti mpaka awine UMP pena ife aphungu a nyumba ya malamulo timazifunsa mafunso kuti kodi amalawi amafuna MP wandu wachi palibe chimene kaza ngati kuna lazima chali chafuna kupinga chimpoto chachikulu amanyamwali kazopo ngati kunali anthu afuna lole yoyamba ikali yakazopo ngati kunali anthu afuna cement kuti amange kachisi the first 50 bags of cement came from him. Ngati kunali munthu amene anamwalira ku Lilongwe ku Blantyre afuna kayikidwa ku Kasungu East kwa Kapyanga, he was the first person to provide that support. When we heard he has lost just an election because of a vote, if anzake andale timalira kodi ndi ntchito ya mtundu wanje imene timakwira imene sichita appreciate ntchito zabwino Madaso Kazopo amagumba manda kugwera kusetera manda kumagumba. Former president Muliapa Madaso Kazopo anali munthu amene anacheza ndi wina aliyense munotu wa former president mwabwera tuna zaboma za TDP zili muno osati chifukwa choti afuna azangotiona koma Kazopo was a friend to all. If you were to give Kazopo a befitting speech, Kazopo has left a legacy. Nkumada kwa kitu kujikudi pungu wa nyuma ya malamulo adala kwa chaka aba kailo kwa nyudwa lero Kazopo mwalina isongu isiti and share his story. Malawians tipozile kumuthokoza muntu adagali moyo. Senior Chief Kaumba and all of you, wamene mwajowa Kasungu, ifetu kwatu amati muzafike pa nafika Kazopo koma tinabwera upali amene kupezale Kazopo kulibe tinadabwa kwambiri sindikunena kuti kugwa kwake kwa UMP kwachita contribute zimene zachitika ndi munthu amene anavomereza and anachita appreciate anachita move on mulimi wankulu woseka nzake wanthu wa ku Blantyre nzake wanthu wa ku Lilongwe nzake wanthu wa MCP nzake wanthu wa UTM a UTF a PP a TDP a friend to many. As I go and sit, I just want you to know that we at Parliament would like to send our strongest condolence message to the family. We will be there throughout this time and we will be with you. We will comfort you as Parliament. Amuna anu anakhala chairman of Parliament. Kubatana li chair usangalala. Ife talusa. Parliament yalusa. Malawi yalusa. Apuma nyuma malamulo apa ano puma alusa. Sikolosi la lusa.
May the soul of a brother and a genuine politician continue to rest in peace. To you, Mother, as we take you to Kasungu, the district you loved most, we will be there to send you off. Parliament will be there to send you off. As a brother, we will always pray for your spirit. May your soul continue to rest in peace. Amen.